Ntshe pob txha ntse, kaus hniav ntse, ntshe pob txha ntse kaus hniav ntse. Dawj cov ntse loj no na. Kaus hniav ntse no ntse kawg tawv tawv no. Kaus hniav ntse no. Pom tsis tseeb na, ua cas. Lub koob thaij. Lub koob tawg. Loj tiag na. Tus no noj tsis tsau heev tus no na. Peb tug, peb tug no. Ua, ub tau nkaus pam mob na. Pam mooj, thooj pam mooj. Pob lug tus no na. Phua yuav qha nqaa tsev. Twb yuav nteg qe ib plab qe, qe tsawg luaj yom. Twb nteg sab tim no tag os. Nteg, ib lub 20 txhiab, leej twg yuav cov loj no ib lub 20 txhiab yam na. Pas nai ib lub 25 txhiab na.